Jakarta 2022. 52 tahun bergerak untuk negeri. Terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu semua. Kami berkomitmen untuk terus membuat produk yang lebih baik. Kami telah meluncurkan produk terbaru kami, yaitu Canter dan Fighter X. Dengan standar emisi Euro 4. Izinkan kami untuk selalu mendukung bisnis Anda dengan berbagai produk dan layanan sebagai rekan bisnis profesional Anda. Indonesia is an important market for us at Mitsubishi FUSO, and we want to make sure that we keep our customers successful and happy. We want to be part of your success, and we want to be an enabler for your success. Thank you very much for your loyalty. Thank you very much to being part of the Mitsubishi FUSO family.